Motto jest Norwida do Poznany plaskaniem mając obrzękłe tradycje, nie? W Wielkim Teatrze Pospolitej Rzeczy to zdrajcy z pasją grają swoje role. Ubrani w ordery, szlify i kontusze toczą historii Polski przy okrągłym stole. Plaskaniem mając obrzękłe prawice, ci co czerwone sukno rozszarpali, znudzony pieśnią lud nie pragnie czynu, śmiertelna cisza w teatralnej sali. W szmerliwym gwarze przejdzie po ulicy, czasami pochód z wielkimi hasłami, demokratyczna zabawa w odwagę, pozorną wolność między kajdanami. W Narodowym Teatrze Pospolitej Rzeczy za kulisami aktorskie wyzwanie, w suflerskiej budzie szeleści podpowiedź, na każdą rolę czujne służb, czuwanie. Toczy się dramat trudnej polskiej sztuki, plączą się wątki jak ciasne warkocze, czasami tylko w ciszy, tu i ówdzie kornik sumienia cicho zachrobocze. I coraz duszniej w gęstniejącym mroku nie widać końca w teatralnej gali i tylko serce obudzone trwogą, pięścią rozpaczy w drzwi teatru. Mówcy, że Polska to biznes i że można sprzedać Boga, ojczyznę i wiarę, że wymienić można honor na willę z basenem, że będziecie się zabawiać historii zegarem, że i Żyda oszukacie w lichwiarskim zaparze, złote gwiazdki będą spadać z niebieskiego nieba, że naiwność wymienicie na dumę wspólnoty i że Niemcy wam pokroją złoty bochen chleba. Myśleliście, biedni głupcy, z pogardą o swoim. Wstydziliście się Wołynia, Wilna oraz Lwowa. Nasi bracia tam zostali na pastwę tyrana, w dołach Ponar i Katynia, w zakłamanych słowach. Dziś morderca w naszym domu ustanawia prawa. Złodziejskiego poloneza orszak się zatacza. Dzisiaj powróz oraz kula wyznaczają trendy. Tym, co mylą rytm wspólnoty, służba nie wybacza. Coraz więcej kandydatów w klubie samobójców. Ci, co Polskę źle kochają, piszą oświadczenia. Niech im prawda będzie lekka, gdy się stanie ciężka, narzucona przez grabarza ojczyźniana ziemia. Myśleliście pewnie, głupcy, że was nie dosięgnie Boży zamysł, gorzka prawda i szatańskie prawo i ta kara, co wyrasta krwawo z dziejów świata, co spisane jest boleśnie, tragicznie i krwawo. Więc daliśmy sobie, głupcy, odebrać ojczyznę. Sprzedaliśmy własną matkę za czapkę pozorów. Ona już tu nie wróci. Ona już odeszła. Nie widzieliśmy jej schyleni nad kością pozorów. A ona upokorzona stała pełna bólu i czekała na nas z płaczem, wyciągając dłonie, lecz sobaczej zajadłości było w nas zbyt wiele, byśmy mogli stanąć razem wszyscy w jej obronie. Ona już tu nie wróci. Ona tam została, gdzie się zniczy ciągle palą i bieleją kości, tam gdzie prochy naszych ojców wyrastają lasem i gdzie brzozy rozmawiają szeptem o wolności. Sprzedaliśmy własną matkę. Wybacz, Panie Boże, bo nie mamy dzisiaj prawa zasłaniać się wiarą, gdy szarpiemy się o krzyże z podszeptu szatana, gdy mamona jest jedyną naszych czynów miarą, gdy tchórzliwie się kulimy pod batem tyrana, bez odwagi i bez męstwa, gniewu i godności podnieść głowę. To jest wojna, to śmiertelna gra. Tych zapytaj pod krzyżami o cenę wolności. Więc tak umiera naród w ponurym milczeniu, grzęznąc w bagnie kłamstwa i smoleńskiej mgle, bo Polska już tu nie wróci i będzie jak upiór, który wraca w marzeniach w gorączkowym śnie. Piękne. Odejdę, chcę wypłakać Twoje święte imię, bo Ty byłaś mi najdroższa poprzez wszystkie lata. To, że gorzko dziś się zmagam z codziennością, czas wypiszę głębiej w słowach oraz w datach.
tej wierności się uczyłem całe swoje życie i wciąż uczy mnie kolejne z trudnych dni, gdy tak idę za kompasem swego serca poprzez popiół, poprzez pamięć i przez łzy. Nim odejdę, chcę wypłakać Twoje święte imię, choć ironią mnie poranią i milczeniem, nim ułożę się w ramionach Twych na wieczność, aby zrosnąć się na zawsze z Twym imieniem. Nim mi oczy czas zabierze, niech się jeszcze sławią, niech Cię jeszcze sławią, bo dziś depczą Twoją świętość i Twoje ołtarze, bo chwastami zarastają zapomniane słowa, bo dziś tylko o szeleście Twojej mowy marzę. O wolności i wielkości i świętości domu, gdzie jest prawo słowem Boga, miłość i sumienie, gdzie składamy nasze myśli serdeczne o Tobie, gdzie nam grzechy przeciw Tobie ciążą jak kamienie. Nim odejdę, chcę wypłakać Twoje święte imię, bo Ty byłaś mi moją dumą, wzruszeniem i troską. Jeśli spytasz o przyczynę, o rany i blizny, tak, oddałem Tobie serce, bo Cię kocham, Polsko. Brawo. Z podniesionym mieczem przez zagony Europy, przez nasze sumienie, bądź Chryste miłosierny, gdy nadejdzie kara za to nasze obłudne, tchórzliwe milczenie, za ten brak świadectwa, miłości i wiary, za cyrograf podpisany publicznie z szatanem, za tę detronizację, Chryste, Twojego Królestwa, za tę codziennie Tobie zadawaną ranę, za to lekceważenie daru wolności i wiary, ojczyzny i sumienia, prawdy i zbawienia, za tę zdradę wpisaną w naszą ludzką chciwość, za tą ekumeniczną zgodę na dzieło zniszczenia. Anioł śmierci już idzie, za ody, za Boga, może jeszcze histerycznie część z Was się zaśmieje, za mur mamony i z piwnicy sumienia, nim czarny wiatr rozmiecie naiwną nadzieję. Zanim nas rozrzuci po kątach rozpaczy, po regionach kłamstwa i niewoli, dopóki nas ojczyzna, jak żołdacki bagnet za słonecznym splotem z trwogą nie zaboli. Ale czy wtedy, Chryste, nie będzie za późno? Między błyskiem miecza i krzykiem sumienia, czy Ty już odwrócisz, Panie, od nas swe oblicze, aby się wypełniło dzieło przeznaczenia? Uluj nam, Chryste, pod swoim berłem, niech to królewskie, niech to królestwo obejmuje ziemię. Niech Twoje prawo pokieruje światem, wbrew tym, co grożą ogniem i żelazem. Cywilizacji śmierci nam nie trzeba, cywilizacji miłości nam potrzeba, bo tylko miłość połączy nas razem. Cywilizacji śmierci niech nie głoszą ci, co z szatanem cyrograf pisali, gdy oszaleli od pychy i grzechu i przeciw Bogu z bluźnierstwem stawali. Siostry i bracia, Jezus naszym Królem, trzeba nam zatem bronić tronu Boga, bo jeśli szatan będzie rządził światem, będzie królować nienawiść i trwoga. Pani teraz. Znów Panie idziesz dziedzińcem Piłata. Znów Panie idziesz dziedzińcem Piłata. Wśród wrzasku tłumu, szyderstwa i drwiny. Bo krzyż zasłania prezydencki pałac. Krzyż Twój, Panie, jest dowodem winy. Wybacz nam, Panie, te tchórzliwe racje, służalczy pokłon przed wolą mamona. Przyszliśmy do Polski przez Twe krzyże, Panie, bo nam świeciła zbawienia korona. Dziś krzyż Twój, Panie, zasłania pałace, bo znaki pychy ważniejsze niż Ty. Dziękujemy Ci, Panie, za Twe miłosierdzie, za łaskę naszej wiary, modlitwę i łzy. Przyjmij je, Panie, i za naszych wrogów, Królu Wszechświata i Królu Ojczyzny, niech światło, ducha oraz miłosierdzia będą jak zagon dla miłości żyzny. Nas nie przestraszy szyderstwo i ciernie i zmowa wrogów czy sądy Piłata. Będziemy, Panie, mężnie szli do Polski i zapisywać pamięć w krwawych datach.
niczym tamten samolot pod Katyniem. Leży, prawda, w błocie przysłonięta mgłą. Gdzie jesteś, Polsko? Że bezkarnie dotąd wrogowie oraz zdrajcy z twojej słabości drwią. Garek, to za mało, by liczyć na polski cud. Dziś zamiast stanąć w obronie ojczyzny, rzucamy ziemię. Skąd nasz ród? Tchórzliwych racji mamy tyle, że już niełatwo podnieść głowę. Nie potrafimy bronić Polski wiernością, wiarą oraz słowem. Chcemy, by Pan Bóg był partnerem w naszym tchórzostwie, w zakłamaniu, krzyż i cierpienie, lecz bez bólu, jeśli by wierzyć w zmartwychwstaniu. Bo Bóg ma być tolerancyjny, partnerski i ekumeniczny, zwyczajny na ołtarzu sprawy i niesakralny, a publiczny. Palimy więc ogarek diabłu, bo niższa cena za sumienie, podpisujemy więc cyrograf, choć jego ceną jest zbawienie. Więc Panu Bogu czasem świecę palimy w chwili, kiedy trwoga dyplomatyczna, nasza wiara pokrętna i szatańska droga. Będziemy żyć po polsku, z Bogiem i z honorem. I nie masoni nam będą ustanawiać prawa. I Chrystus będzie królem polskiego narodu. Siostry i bracia, to nasza najważniejsza sprawa. O. Jezu Chryste, Tyś królem naszego narodu. Panie naszych sumień w myślach i przestrogach. Panie naszej historii i trudnego losu, rozpisanego krzyżami na niełatwych drogach. Dziś, gdy bluźniercy głośno nasze serca trwożą i gdy na tronie ludzie sadzają szatana, to my wołamy z płaczem poprzez wrzaski tłumu. Wybacz nam, Panie Jezu, że grzebią w Twych ranach, że oszaleli od pychy i trucizny zła, że odtrącili łaskę miłości i wiary, że nie patrzą z nadzieją, by zobaczyć wieczność i że wierzą w mamony, kłamstwo i zegary. Gdy szatan będzie chmury ponad Polską włóczył, tylko Ty, Panie Jezu, będziesz nam obroną. Świat się już zaczął palić piekielnym zarzewiem. Biada tym, co uwierzyli zdrajcom i masonom. Ci, co szarpią koronę na głowie Chrystusa, jak wtedy w Krakowie, niech przed karą drżą. Króluj nam, Chryste, w każdym polskim domu. Lecz czy ocalimy Polskę dziś pokutną łzą? Gdzie jesteś, wolna Polsko, że publicznie z ciebie i wrogowie, i szydercy pod pałacem drwią? Wybacz nam, Panie Jezu, tę wojnę o krzyże. Jakże nasze czyny dzisiaj są podłe i małe. Zapomnieliśmy, Chryste, że to Tyś jest sędzią, że wyniśmy Ci pokorę, modlitwę i chwałę. I zbyt wiele w nas pychy, podłości i zdrady i win wobec Boga, Ojczyzny, sumienia. Nie umiemy uszanować historii narodu. Bądź, Chryste, miłosierny w godzinach zbawienia. Jakże więc nasza przyszłość niepewna i krucha, gdy naród stracił wiarę, wspólny cel i wzrok. Nie potrafi odzyskać dumy i honoru. A na drodze mgła smoleńska, niepewność i mrok. A kolejne nieszczęście stoi już za drzwiami. A na grobach ci, co tańczą, ciągną nas na dno. Bądź, Chryste miłosierny, dla tych, którzy bliźnią. Opętani przez nienawiść, bezduszność i zło. Błagamy, Panie Jezu, o mądrość narodu, o dobro oraz miłość, o jedność i wiarę. I chociaż coraz więcej tych, co szydzą z krzyża, powstrzymaj, Panie Jezu, nieszczęście i karę. Już czuję zapach i dymu i krwi. Już stos Kaina złożony w ofierze. Już bez ofiary świat się nie podniesie, aż się wypełni szatańskie przymierze. Ci, co odgadli,
trafnie Boże znaki, stoją strwożeni groźną wizją kary i nasłuchują, jak nad światem biją głosem przestrogi niebieskie zegary. Ranimy Boga pychą i mamoną, szyderstwem sprawa, krzyża i miłości, burząc harmonię wpisaną w dekalog, gdzie Bóg był miarą prawdziwej wolności. Bo bez tej miary nie umiemy znaleźć drogi i celu, sposobu i prawa, i wolność nasza zmieniona w anarchię dziś coraz częściej z nas się naigrawa. Uwierzyliśmy, że możemy kupić szczęście i wolność, spokój i sumienie, naiwnie wierząc liberalnym bożkom oraz w kupiony los i rozgrzeszenie. Już się szarpiemy w niewidocznej smyczy, w elektronicznym kokonie niewoli, który śmiertelnie oplątał nam serce, choć nic nie krwawi oraz nic nie boli. Lecz przecież trwoży dym i zapach krwi, już stos szatana złożony w ofierze z tych, co sprzedali wolność za miraże, którzy zerwali ze Stwórcą przymierze. Licha i nieprawość, i wiemy, że Cię, Panie, nasze życie boli. Szarpiemy się o krzyże i o Twoje rany. Bluźnimy przeciw Tobie i w czynach i słowach. Pycha nam nie pozwala, by sobie wybaczyć, jak trucizna zdradliwa dzisiaj nasza mowa. A nam potrzeba jedności Twojego Kościoła, by szatan nas nie dzielił mirażem, pozorem. By Twoje życie, Chryste, wplecione w modlitwę, było dla nas przykładem, wyzwaniem i wzorem. Panie Jezu, w wysokiej koronie miłości, z berłem i ziemią czule kołysaną w dłoni, niech Twoja łaska, jak ciepłe promienie słońca, otula nas Twym blaskiem wśród beskidzkich groni. Ojczyzny przychodzimy, Jezu, aby złożyć u Twych kolan i smutek i ból, by już nigdy nie śpiewały czarne ptaki śmierci swe rekwiem, złym, żałobnym, długim świstem kul. Przychodzimy, Panie Jezu, abyś nas przytulił poprzez krzyże oraz rany, przez kolczasty drut, przez żałobny marsz historii, przez groby Katynia zapisany partyturą krwawych polskich nut. Do ołtarza Ojczyzny przychodzimy, Jezu, w krwawym pochodzie dziejów, niosąc gorzki żal przez zranione rodziny, przez Golgotę Wschodu, przez samotność oraz straszną syberyjską dal. Przez dramat powstań, przez kresy pamięci, przez zapomniane groby oraz płacz Wołynia przychodzimy, Panie Jezu, do Twego ołtarza po spokój dusz i spokój polskiego sumienia. Przez mgłę smoleńską, czarną polską wiosnę, ogień zniczy i Polski poszarpane ciało, jak ten samolot nakryty pogardą i kłamstwem, gdzie Twe serce, Ojczyzno, jak osika drżało. I gdzie się szatan między brzozy chował, gdy anioł śmierci cicho liczył polskie groby i gdy jedynie wokół wiatr historii szumiał polskie rekwiem bólu, trwogi i żałoby, a dwie blizny Katynia niech nas matko uczą czujności wobec wrogów, ojczyzny i wiary i tego przekonania, co wyrasta z prawdy, że Ty z narodem dzielisz nagrody i kary. Prosimy z płaczem Ciebie, Królowo Narodu, o opiekę, bo znowu los nas zagrożony. Prosimy Cię przez krzyże, cierpienie i rany, o płaszcz miłości i tarczę matczynej obrony. O Twoje, Matko, wsparcie przed tronem Chrystusa, który polską koronę wydźwignie nad klęski i nad polską redutą w środku naszych smutków rozwieje siłą ducha proporzec zwycięski. Przytul nas, Panie Jezu, historia się toczy i przygina nasze karki bezlitosną stopą. Tylko Ty nas ocalisz i pomożesz przetrwać w więzieniu, które zwie się wspólną Europą. Widziałem Cię, Polsko, dumną, pełną mocy, biało-czerwoną, w szumiących sztandarach.
Widziałem cię, Polsko, na królewskim szlaku. I była z tobą miłość, nadzieja i wiara. I byłem dumny, że jestem Polakiem. Żeśmy się wreszcie, Polsko, obudzili. I że nie damy już sobą pomiatać we własnym domu dłużej ani chwili. Konfederacja w obronie ojczyzny już trwa i słychać szumiące sztandary. Bądź z nami, Matko, w drodze do wolności. Bądź z nami, Chryste, bo nam trzeba wiary. Nikt nam nie będzie już budował domu wedle niemieckich czy sowieckich wzorów, bo nam potrzebna jest ojczyzna wolna. Gdzie Bóg, ojczyzna, to sprawa honoru. Troszeczkę wolniej, Aniu. I my tej wiary nigdy nie oddamy. Naszym hetmanem, ten, co nas nie zdradzi, do wolnej Polski w imię Boga, Jezus, Król Polski, dziś nas poprowadzi. Widziałem cię, Polsko, na placu zamkowym, nad kolumną Zygmunta berło krzyża złote. Czy to żurawie były, czy anioły, co przysiadły zmęczone powrotem? Nie jesteś godny nosić jej imienia, sługusie Moskwy, pachołku Brukseli, ty się powinien po rękach całować, tak aby wszyscy jej wielkość widzieli. Bo nie jest godny nosić jej imienia, zdrajca i złodziej, jurasz oraz kłamca, ten, który kupczy losami ojczyzny, który ma duszę tchórza i zaprzańca, który się stroi w białe i czerwone, jedynie wtedy, kiedy jest w potrzebie, ojczyzno moja. Podnieś wreszcie pięść, już dosyć, Matko, poniżania ciebie. Już dość tych sądów, umywania rąk, głupiej wolności, co prawdę zasłania. Zbyt długo, Matko, czekamy na cud, już czas odwalić kamień zmartwychwstania. I kamień prawdy, pod którym Wołynia skrwawiony Chrystus ramiona napina i gdzie czerwoną gwiazdą i swastyką przykryta zdrajców i morderców wina. Mówię do ciebie, pachołku Brukseli, honor i duma i Bóg w nas zostanie. Nam nie sługusów dzisiaj w Polsce trzeba, ale odwagi, co z klęczek powstanie. Nasz naród pod swoją obronę. Przyjmij modlitwę, Panie, za moją ojczyznę, jak ów wdowi grosz ostatni wysupany łzą. Choć ci, co świecą w oczy z zimnym blaskiem pychy, z mojej wiary i nadziei i z miłości drwią. Wysłuchaj moich modlitw spod krzyża ojczyzny, z każdego kąta serca, w którym miłość płonie. Przytul i mnie, Panie, mocno do twych ran i cierni, bo tylko dzięki tobie jeszcze się obronię. Spraw, bym w sobie ocalił odwagę i wiarę, nadzieję oraz miłość, wierność i sumienie. Ojczyzno wciąż stojąca przed sądem Piłatów, zaplątana w szyderstwo, kłamstwo i milczenie. Przyjmij, Panie, mój naród pod swoją obronę. Pochyl się nad nami jeszcze z litością i czule. Wybacz nam, Panie, wszystko, co było twą raną i poprowadź nasz naród, bo ty jesteś królem. Wybacz nam nasze grzechy, pychę i zwątpienie, ten bieg szalony w stadzie do cielca mamony i tę ślepotę, co nam nie pozwala widzieć na twojej świętej głowie królewskiej korony. Przyjmij mój naród pod swoją opiekę, gdy grzechu groźne morze naszym domem chwieje. Tobie tylko ufamy. Przyjdź, królestwo twoje, gdy z miłością dźwigamy, jak żagiel, nadzieję. Dziękuję, Panie, za dar ojcowizny. Dziękuję. Za moje serce, co ten dar rozumie, za tę tęsknotę, bezsenną myśl, co ciebie strzeże, ja tylko kochać, Polsko, ciebie umiem. Za każdą łzę i każde słowo, co mi szeleści najczulszą muzyką, za każdą nutę, co napięta w sercu, odpowie czule poruszonym smykom.
Dziękuję, Panie, za dar ojcowizny, taki ogromny, że serce przerasta, gdy go próbuje podnosić pamięcią kołem historii aż z zagonów Piasta. Gdy tyle krzyży i tyle kapliczek i tyle katedr budowało wiarę, gdzie pod popiołem narodowych sporów miłość się tliła niezagasłym żarem i gdzie czuwały mężnie polskie serca w każdym powstaniu, tworząc barykadę, gdy podnosiły Twoją wolność polską wyższą nad podłość, niewolę i zdradę. Dziękuję, Panie, za dar ojcowizny, choć krwawym ściekiem obszyty na nowo, gdy do pacierzy codziennie dołączam Wilna i Lwowa, niepodległe słowo. Choć naszym darem są prochy ojców i brzus anioły drżące pod Katyniem i połamane skrzydła białych orłów nakryte ciężkim, bo smoleńskim cieniem. Dziękuję, Panie, za dar ojcowizny, co mi mnie uwiera ramionami krzyża i ta świadomość, że jego spełnienie do odzyskania wolności nas zbliża i że musimy sami każdą stację przejść od czułości Judasza i zdrady i że jedynie wiara, męstwo i nadzieja to najważniejsze dla Polski układy, że nikt wolności nam nie przyniesie, by ją odnaleźć musimy przez blizny, ten dar spisany cierpieniem i bólem, miłość, co dźwiga nasz skarb ojcowizny. Panie naszej nadziei, naszych klęsk i zwycięstw, Tobie, który rozstrzygasz każdą z naszych godzin, przynosimy nasze serca, myśli oraz prośby. Bądź przy nas, Chryste, zawsze w życiu kruchej łodzi. Czuwaj nad naszą drogą, naszym snem i jawą. Bądź mieczem, jeśli trzeba, i słodką nagrodą. Wiemy, że jeśli trzeba, potrząśniesz lądami i pokażesz nam drogę ku niebieskim schodom. Bądź, Chryste, uwielbiony w naszej codzienności, w naszym codziennym trudzie miłości bliźniego. Gdy zagląda nam w oczy zwątpienie i rozpacz i niełatwa nam pokochać w Twe imię drugiego. I spójrz, Panie, łaskawie na tych, którzy błądzą, bo serce w nich jest chore i sumienie głuche, którzy bluźnią pod krzyżem i podnoszą rękę, bo zabrakło im miłości i są słabi duchem. Więc dla Ciebie nasze myśli i słowa i czyny, nasze życie, które, Panie, uczyń na swą chwałę, byśmy byli Twym rycerstwem, co walczy o niebo, bo opiera się o Twego miłosierdzia skałę. Bądź nam królem, Panie Jezu, i prowadź swym duchem. Niech nad głową naszą szumi wielkie zawołanie. Jezusowi Chrystusowi, naszemu Królowi, nasza walka o Królestwo poprzez miłowanie. A ja Cię kocham, Polsko, wbrew kłamcom i tchórzom, wbrew szydercom i zdrajcom, łajdakom i wrogom. Tyś dla mnie, Polsko, matką, dumą i ostoją, nadzieją oraz wiarą, przyszłością i drogą. A ja Cię kocham, Polsko, Tobie każde słowo, każdą myśl, gdy w pacierzu zwracam się do Boga, Tyś, Matko, wśród kapliczek, katedr oraz krzyży, ucieczką i marzeniem, gdy nas rani trwoga. A ja Cię kocham, Polsko, i dziękuję Panu za każde doświadczenie rano i wieczorem z tymi, co ze mną idą razem do Ojczyzny, niosąc Twojego krzyża czułą metaforę. A ja Cię kocham, Polsko, za Twój los niełatwy, za to, że na mnie czekasz wierna i cierpliwa. Bądź, Matko, pozdrowiona o każdej godzinie, oby nad Tobą gwiazda wolności świeciła. A ja Cię kocham, Polsko, w imię sióstr i braci i naszych przodków, co tworzyli niepodległe dzieje. Tyś dla mnie, Polsko, pierwsza w modlitwie i czynie. Niech Bóg Cię błogosławi i daje nadzieję.
a ja Cię kocham, Polsko. Przyjmij moje słowa w imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Bóg, honor i Ojczyzna niechaj będą zawsze drogowskazem, którego każdy Polak słucha. Ojczyzna moich przodków snem wdarła się w serce moje, przynosząc zapach łąk, kwiatów pachnących, wspomnienia ciche jak strumyk krzemrzący krystaliczną wodą, powietrzem świeżym, sosną przepełnionym, oddechem nieba, wiatrem leciutkim, wołanie żyta, czasami mocniej tańczącym w niewieścich spódnicach. Świat piękny, czysty, ludzkie dusze, sumienia bardziej szlachetne, ręce spracowanych ludzi do ciężkiej pracy stworzone, dźwięk kościelnych dzwonów, splątany z rżeniem koni, szumem lasu, pieśnią partyzancką, co spoczęła na grobie. Wspomnienie kilku pokoleń z losami kraju splecione. Tak i inaczej coś na szybko pisałam, bo to trzeba było do książki wpisać. I tak człowiek zawsze się zastanawia, co ująć, żeby każdego trochę to dotknęło.